Rahajeng semeng majeng ring Penyuluh Basa Bali Kecamatan Blahbatuh sané nglaksanayang lomba ngwacén cerpén basa Bali miwah para juri sinamian sané dahat kusumayang titiang. Punika taler para semeton sinamian sané tresna asihin titiang. Ring rahina puniki, titiang Kadék Darma, yowana saking Banjar Banda, Désa Saba, jagi nyarengin lomba ngwacén cerpén basa Bali sané mamurda Kangen, kasurat olih I Putu Agus Sutrarama. Sadurung titiang nglantur ngwacén, ngiring sareng-sareng nunas ica majeng ring Ida Sang Hyang Widi Wasa, mangda lomba ngwacén cerpén basa Bali ring rahina puniki prasida mamargi antar. Malarapan antuk pangastungkara panganjali umat. Om Swastiastu. Cerpén bahasa Bali sané mamurda Kangen. Kasurat olih I Putu Agus Sutrarama. Cahyan purnama kedasa ngalangin akasaning segara ring petengé punika. Jegég ayu, sakadi paras Betari Ratih né tuun ka mercapada. Makta bintang macanda ring gemuruh ombak pasisi Meulaboh, Daerah Istimewa Aceh. Adi, beli rindu pesan kapining Adi. Sandia punika, suaran kidung Bremara ngisep sari, ngumbara saking pangeras suarané ring pura. Mik dupa lan sekar ngulibukin buana. Kija ja pliaté. Wantah anaké makamen maudeng né kacingak. Makta canang, banten, maciri sampun rainan ring gumi pedésan. Gedé Landi tuun uli mobilné, laut gegéson menék undagan umahné. "Pak Dé, ajak onyang mulih." "Yé, Gedé." "Oh." Pak Dé malunan tuni ngajak mémé adéné. Tuh, adin adiné durian. Mara ja neked. Gedé, uli hotél né busan. "Oh, né Pak Dé. Aget masih maan permisi busan uli atasané." "Dé, mara teka. Antianga tuh ngajak Ayu di merajan." Kénten raos mémé adéné, ngranayang ipun gegéson ka merajan. Raris medal saking jeroan, anak istri maparas ayu. Makenyem manis ring raganipun. "Ayu, sayang, si kecil nakénin bapakné uli tunian." Raos alus tis sané metu saking bibih tipis, maka miwah panyiakan sané ngucapang tresna satia tan pawetas. Punika ngawinang Gedé Landi kangen manahné laut ngusap, ngecup sirah kurenanipuné punika. Naler, i pianak sané kantun wénten ring belingané sampun matuuh 8 bulan. "Bapak driki, sayang." Ring betén galang sunar purnama kedasa peteng nika, Gedé Landi lan keluarga ngaturang sembah bakti. Ujan krébék ring tengah lemengé punika sakadi nyiriang ibuk ati. Sami pada tegang nyantosang pesuné Bapak Dokter saking ruang operasi bersalin. "Pak, sapunapi somah miwah pianak tiang, Pak?" Gegéson Gedé Landi nyagjagin. Laut matakon indik kondisi kurenan miwah pianakné ring dokter sané wausan medal saking ruang operasi. "Anak Bapak, istri, lahir slamet. Nanging nunas sampura. Niki wantah perjuangan berat. Tim dokter sampun ngusaha maksimal. Kémaon, titiang nunas pangampura. Riantukan ibuné i anak nénten sida kaslametang." "Ayu." "Dé, Landi." "Yé, ada apa, Yan?" Suara punika ngentenang Gedé Landi saking lamunané. "Yéh, ragané benehné matakon. Ada apa né? Jeg dini kadidian. Paling takonanga ngajak general manageré busan. Kenapa, Yan?" "Icang inget ngajak Ayu." "Dé, icang ngerti cai sayang ngajak Ayu. Tapi Ayu pasti menyayangkan yén kanti nepuk kondisi cai cara jani kakéné. Dé, inget perjuangan iraga. Né jani cai né wantah di calon pengganti manajer dini. Uli mani kanti buin 6 minggu dadi masa ujian cainé. Kaserahin tanggung jawab total ngoperasiang hotélé ené. Ditu lakar ngenah. Apaké cai mula pantes lakar kaanggon manajer utama? Eda kanti perjuangan né uli beten-beten sesajan ento dadi percuma." Gedé Landi wauja neked di kos-kosané sané tuah mapaekan sajan ngajak hotél. Tongosné ngrereh pangupa jiwa duang tiban ki. Inget ipun dinané bénjang, wantah dina ngotonané Gék Ayu. Pianak tunggalipun né kekalain merantau ka Meolaboh saking duang tiban pidan. Kenyel, sepi lan rindu madukan ring tangkahné. Gedé Landi nyedédéh di kursiné. "Sayang, niki minum dumun toyané. Wus nika wau masiram. Laut sembahyang." Ayu ten sida antuk nyambatang kangen, bagia pisan manahné nyingak paras punika. Ayu kurenanipun sané jegég, manis makenyem ring sampingné, maktaang ipun agelas toya putih. Seger lega krasa toya punika. Nanging sagetan kurenanipun sampun nenten wenten ring sampingne. Gede Landi pesu uli kamarne. Paling ngelunin, nanging ten ja wenten anak nyautin. Suaran ombak gemuruh ring pantai selatan. Landi malaib mrika. Irika ipun nyingak, nenten ja ayu kurenanipun. Kemaon anak alit. Moglong pisan. Parasne pateh pisan sakadi muane ayu kurenane. Landi tengkejut. "Gek, Ayu." "Papa, Pa." Gede Landi enten uli ipiane, kari peteng. Galahe ngenjek jam 11 waktu Indonesia bagian Barat. Ipun uning galah jam 12, wenten penerbangan terakhir ke Denpasar sane transit dumun ring Jakarta. Nanging neked ring bandara, kabaosang tiket sami sampun telas madol. Inget ipun rahina mangkin, tuah rahina Natal. Turin liburan akhir pekan, minab samian pada liburan ke luar provinsi. Yening nyak ngantosang, benjang ngedas lemahne, wenten penerbangan ke Denpasar. Ipun mutusang nginep ring airport. Penerbanganipun mamargi becik. Sane kapertama saking duang tiban ipun malih ngenjek natah Bali. Ngirup hawa Bali. Galah nika jam 10 semeng ring Bali. Wantah kirang langkung jam 11, ipun pacang neked ring Tabanan. Ring margine, ipun nyingak akeh anak-anake magrudugan, sakadi gresiuh. Turin samian wenten ring ajeng televisine. Sakadi wenten kajadian penting, nanging ngekoh atine nakonang supir taksine, sane siep cara bedogol uli tuni. Buka liu ane kenehanga. Neked I Gede Landi di umah pelekadanne, nenten ja bes liu malenan. Ajak duang tiban ipidan. Sajabaning entik-entikane ne ngancan ngebetang. Turin, nguda ja suung mangmung. Dija pada ne lenan? Ningeh ipun rame ring mrajan, sakadi wenten anak ngamedalang upakara. Napi sampun kaotonin nika Gek Ayu? Pinehne. Om Swastiastu. Gede Landi macelep ka tengahing mrajan sane sampun kosek olih keluarga lan paranyama. Ne mangkin sami bengong, sami siep nyingak Gede Landi. Beli Gede. Meh. Pa. Beli Gede nu idup. Cingak ipun adine I Ratih. Laut I Meme ne nyajagin. Malekuk tur ngeling sigsigan. Sami nyamané makin Gedé Landi. Semeng nika, wangsa Indonesia berduka. Sawatara jam 8 liwat 15 menit, pasisi kelod Aceh sami rata ngajak tanahé. Grubug Agung né kabaos tsunami, nika ngawinang akéh jadmané padem. Wénten 200.000 liuné. Sawané kanyudang olih toya ageng segarané. Madukang sareng benyah-benyahang wangunané. Hotél genahné Gedé Landi magaé, tuah nyisiang tiang-tiangné kémanten. Napi malih kos-kosané, tuah telah tan masisa. Timpalné Landi, I Wayan Putra, slamet. Diastun sami artané ical. Nanging samian para tamiu hotélné lan timpal-timpal kerjané padem murug irika. Dé, Bapa, Mémé, Pakdé ajak makejang. Dini engsek mara ningeh beritané ento. Pakdé, tiang kena mulih ngajak Ayu lan Gék. Né mangkin pianakné sampun sirep di sangkolané. Gék, Bapak kangen ngajak Gék. Tan pasangkan, pianakné punika makenyem. Inggih, puput. Inggih, wantah asapunika cerpén basa Bali sané prasida tiang kawacén. Suksma atur titiang majeng ring Penyuluh Basa Bali Kecamatan Blahbatuh, para juri, miwah semeton sinamian sané sampun prasida mirengin titiang ngwacén cerpén basa Bali ring rahina puniki. Jukut kangkung masambel sera, kirang langkung tiang nunas pangampura. Om Santi, Santi, Santi.